Yes. Bueno, felis tardi un dia mas. Mi ta kontentu nos por bini huntu pa kompartí, studia e palabra di Dios. Nos a bin ta kustumbrá. Nos a touch vários tema kaba. Segun ku nos ta bai ta preparando vários tema nesesario, manera nos a splika desde prinsipio, ku ora ku nos aseptá Kristu pa medio di boutismo, osea esaki ta un seri intitulá, manera nos a bin ta studia kaba, e seri ta intitulá E Nansementu di Nobo. Right? Anto, di mes, djis pa mi por herhal un tiki pa nos sa di ki e seri kompleto ta bai over di dje. Anto, e nansementu di nobo ta hopi importante, paso e ta un stap ku nos tin ku dal, pero e stap mester wòrdu hasi kompleto i korekto, paso si no bo ta hasi algu ku finalmente bo no sa ke ta kome i bebe. Right? Anto yori tòg e ta bai make sense, pero ora ku nos hasié ku e mindset korekto, sabiendo ki nos tin ku hasi òf ki Dios ta verwagt, i tambe ku tur eseinan, anto yori e eksperensia ta bira otro. Bo kaminata ta bira otro. Pasobra ora bo ta kana ku un meta, right? Bo ta kana sin meta òf kana verwagt A, loga ta B, òf B loga ta C. Right? Dus, tur loke Dios den su Palabra ta bisa ta sí i amèn. Dios su promesanan ta fiel. Nos por konfia den Dios debí ku Dios no ta un Dios ku ta kambia. Dus, ora ku nos aseptá Kristu, nos por tin sigur ku tur loke el a bisa òf primití, kualke promesa, tur loke Dios a bisa ta sí i amèn, e ta bai sosodé porke yes den nos bida. Right? Dus esei ta djis un pida chikitu pa nos por kana drenta den e tema djawe ku ta e fasenan di wisio. I e viktoria di Hesus den e mensahe di e tres angelnan. Nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai studia Bo Palabra, nos ta bai den dje un bia mas. Señor, nos sabi ku Bo Palabra mester wòrdu studiá ku e mente spiritual. Ta p'esei, Señor, hiba nos den spiritu, Señor, pa nos por kapta e palabra spiritual, pasobra eseinan tin ku wòrdu husgá spiritualmente. I p'esei, o Dios, ta bo Spiritu Santu so por hasié den nos, e por guia nos den tur e bèrdat, siña nos di huisio, hustisia i di piká. Ta p'esei, o Dios, ta ku nos, nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Alright. Tres angel. Hopi bes nos ta tende di tres angel den Skritura. Revelashon 14 ta papia di un mensahe di tres angel. Ok. So, tres angel, den otro palabra, tres mensahero. Un angel ta un mensahero, un angel ta trese mensahe. Ok, ta trese un notisia òf un bon notisia. Si bo wak den Skritura, por ehèmpel, ora ku Maria tabata ta pa bai wòrdu sombrá ku ku poder di Spiritu Santu pa e por a haña Hesus, ok, anto nos ta mira ku un angel a aserká Maria, bis'el ku e ta altamente favoresí i ku e ta bai duna lus na un yu. Anto esaki finalmente mester wòrdu yamá Hesus, ok, òf Salbador. Anto nos ta mira kon e angel tambe despues a papia ku Hosé, tambe ku ta tin ku bai kasa ku Maria, e tabata pa bai laga Maria, pasobra el a mira ku hey, Maria ta na estado, anto e di mes na un kasa ainda, Dus e kos por mustra piká, anto e ora di no, e ta bandoná den sekreto. Pero e angel a bis'é, No, esaki ta speshal, esaki no ta bula Maria bula muraya, bula bula kurá, pero esaki ta di Spiritu Santu. Keda rustig, esaki ta e Salbador. I el a keda, i finalmente despues nan a kasa i a sigui haña mas yu. Pero e punto ta, E angel ta un mensahero, e ta bin komuniká. Bo ta hañ'é den e buki di Daniel tambe, kon angel tambe a aserká Daniel ku un mensahe, ku un splikashon. Bo ta mira den e historia di Abraham, tres mensahero ta bini i ta papia ku Abraham. Ora ku Sara ta den tent, Abraham ta ifó, el a wèlkòm nan sin sa ku ta angelnan ta, den e kaso aki nan tabata tres, i asina bo ta haña vários parti den Skritura ku angelnan ta bini i komuniká un mensahe di shelu na hende. Ke men komun den Skritura ta ku angelnan ta hopi aktivo pa loke ta trata e e evangelio, e plan di salbashon, e kuido di ser humano, e protekshon di ser humano. Dus Dios no a laga nos nos so den un mundu malu asina aki, un mundu sin speransa. Diabel ta dominá e mundu aki ku su angelnan malu, pero nos tin mas tantu angel bon ku tin angel malu. Pero ta nos ta skohe kua ta e kompania ku nos ta den dje, sea e kompania dje angelnan bon òf e kompania di e angelnan malu. E ta un eskoho, right? Pero e angelnan t'ei, esei ta e fèkt ku nos tin un un protekshon divino. Si no ta p'e angelnan aki, mi rumannan, e ora ei nos tur lo ta morto, right? So nan ta protehá nos, right? Di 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 tur e kosnan malu ku ta pasando rondó di nos. Ok, so nan ta angelnan poderoso, ok, mas den un dimenshon mas haltu ku nos, i ta p'esei mes Dios protegendo nos for di Satanas i su huestenan angelikal malbado, el a duna nos tur un angel manera nos konosé un angel wardadó. Pero ok, E mensahe di e tres angelnan. Ok, tres mensahero awor ta manda un mensahe final p'e mundu aki i e pregunta ta, kiko ta e mensahe? Kon e ta kuminsá? Esei nos ta bai studia awe. Ok, kon e ta kuminsá, kon importante e ta. Na promé lugá, nos wak Revelashon dieskuater seis, kon e promé angel ta sali na papia, kon e ta papia, ken por les'é? Pa mi, ke ta bisa eigenlijk e angel aki? No, sí. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. Amen. Ok. Dus e angel ta tin un evangelio eterno pa predica. Bo mira, Dios nan ta presenta evangelio, ok, pero den e caso aki, angel, ok, manera mi a bisa bo, e angelnan ta envolvi, pero mi a bisa tambe cu angel ta nifica tambe mensahero, ok, dus angel no ta bay predica e evangelio, mas bien e ta comunica evangelio y nos tin cu predique. Right? Nos ta bay t'esun cu tin cu predica evangelio aki. Anto e ta duna nos caba kiko e ta, nos tin cu anuncia. Ok. Dus nos tin cu predica of acepta prome luga, caba nos ta predique, biba na prome luga, caba nos ta predique esta evangelio eterno. Evangelio eterno, dikon e ta eterno? Pasobra e no ta kambia. E ta un mensahe ku no ta kambia, el a kuminsá for e Tèstamènt Bieu te e Tèstamènt Nobo final, e mensahe no tin kambio den dje. Ok, dus evangelio no ta varia. Evangelio ta standaard. Right? Ke a pasa? Piká drenta mundu. Desobedensia, piká, ke a pasa? E hende tin ku muri. Ok, kiko a pasa ho? E plan di salbashon a dal aden ku si hende tin ku muri, i di bèrdat hende tin ku muri, paso pago di piká ta morto, Hesus awor tumando awor nos lugá, tumando awor nos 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 morto, muriendo na nos lugá, i nos awor saliendo liber for di e kulpa di piká, Hesus kargando e pa nos, right? Hesus bibin bibiendo e bida pa nos, kumpliendo ku e mandamentunan shen por shento sin faya ku niun, sin peka den niun punto, awor e ta bira e modelo, ok, di un ser awor ku a biba den e mundu aki ku un naturalesa malu sin someté na dje, pero a someté shen por shento na su Tata. Entonces e ta laga un ehèmpel atras, ok? Anto e ta kana den e evangelio ei, e ta bib'é, e ta praktik'é, e ta muri finalmente, resusitá i finalmente sigui ku su obra den e santuario selestial. Ke men? E ora ei e evangelio ta standaard, e ta eterno, so e no a kambia ni e no ta bai kambia tampoko. Ok, dus nos tin ku prediká e mensahe ei. Awor, den un mundu manera esaki, mi rumannan, nos ta mira vários te iglesianan, ta bèrdat? Vários religion, vários iglesia, kiko bo tin ku aseptá awor? Kua ta e bèrdat? Ta mir'é? Ki ta bèrdat awor? Pasobra nan di, testigu di ku nan tin e bèrdat. Si bo no ta testigu Jehova, bo bo ta bai pèrdí. Katóliko di ku nos ta nan ta e promé iglesia, ku tur sobrá ku a bin ta fake, nan ta e iglesia desde prinsipio. Ok, bo tin mormonnan ku tambe a bisa no nan haña un profeta, ok, ku ya nan haña un buki, ah, e profeta ku yama Moroni a haña un buki, anto finalmente el a haña revelashonnan speshal di Dios i el a start e movementu di ey, dus e iglesia di e ultimo òf kon ta bisa? Latter Day Saints, e santunan di ultimo dia. Ok, dus esei, anto asina bo tin varios otro iglesianan pentecostalnan ta creciendo rapido, ok, dus hopi iglesia, diferente evangelio, pero awor, cua ta esun eterno? Anto yo a souiso, nos tin cu bay Bijbel pa nos wak e liña cora, e consistencia den Scritura, pa sa kico ta evangelio. Ya nos a trat'e pa varios parti caba, pero nos ta bai kontinuá riba dje. Ok, dus e evangelio, e e promé angel, promé mensahero, ta yama atenshon na mundu. Na kiko? Na e evangelio eterno ku no a kambia. Anto esei mester wòrdu prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu, lenga i pueblo. Hmm. Ok. So far so good? Sí, ruman. Ok. Dus e evangelio aki no tin fin. E tin ku bai ku velosidat, ku bos haltu, pero ban analisá e vers shete. Ken por les'é? Permiti mi djis I un el a ratu. bisa na bos haltu, Teme Dios i duna E gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Amen. Para mi djis un ratico, ruman, mi djis. Yes. Ok, nos stay back aki. Nos ta pone Samuelito sinta ketu un rato. Ok, sí, hermano, sorry, mi sa hermano, bo bole lesa atrobe. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i duna E gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Amen. Ok, bueno, danki. Dus awor nos a mira ku e ta bisa, nos ta bai ku un otro ángulo, e ta bisa e ora di su huisio a yega. Right? Dus e ta kue, e ta kue un par di parti, dus den e vers shete aki, bo tin varios kos ta bin dilanti. Dus e no ta un vers ku djis un kos den dje, pero si bo wak e ta bisa, el a bisa na bos haltu. Ora e bisa na bos haltu, Ok, nos ta papiando ainda di e promé mensahero, e promé mensahe, e promé angel. Anto e ta bisa na bos haltu. Ok, kòrda bon, e ta predikando un evangelio eterno. Esnan ku ta biba riba tera, tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Ok, un evangelio ku no ta kambia. Pero awor e ta switch i su stèm eigenlijk ta subi. E ta bai haltu. Dus ta nifiká ku e mensahe ta un mensahe di urgensia, e ta un mensahe ku tin ku hala atenshon, e tin ku, bo sa, e mester wòrdu presentá den un forma kla. Tur hende tin ku para ketu i skucha e mensahe aki. Oké, dus meimei di tur e konfushon religiosonan ku nos tin, ku nos ta yama Babilonia, oké, tur e iglesianan, tur e diferente denominashonnan, tin un mensahe ku tin ku kòrta drenta den tur. Oké, anto dor ku pa e kòrta e tin ku bai na bos haltu. Right? E tin ku bai na bos haltu. Oké, anto ke mensahe ta yama na dje? Oké, unu, e ta bisa, Teme Dios. Imaginá bo, eh, pasobra den e mundu ku nos ta biba den, hopi, hopi ta e, e, e religioso, ku hopi hende religioso awe, oké, dependé diferente religion, pero e hende op zich ta kere algu. Wou meneer, anto laat me djis hasi asina aki. Ok. Sí, ke men eur ei, sí, dus e mensahe tin un bai teme Dios i tambe e ta bisa dun'e gloria, ke men tin un kòrta tur kaminda, pasobra, anto e ta bisa e rason tambe di kon bo tin ku duna Dios, temele i dun'e gloria, e tin un motibu. Un di e motibunan prinsipal ta tambe ku e ora di su huisio a yega. Oké, dus tin un kos ku ta ku a sosodé akinan òf ku ta bezig, ku ta gaande, ta kiko? Kiko ta bezig akinan? Dus dikon e ta e ta hala atenshon di hende? Pasobra kiko a kuminsá? Huisio. Juist. Oké, di men un kos a kuminsá, anto e kos ku a kuminsá ta e huisio. Ke ménos no ta bibando den un tempu eigenlijk, nos bisa gewoon ku ya, no tin nada ta pasando, ya ta gewoon un guera ta pasa einan, Irak ku Iran, p'esei un temblor ayanan na Japon, Venezuela, Papua New Guinea, no, eseinan ta parti di eventonan, pero tin un kos mas grandi ku ta bezig ta tuma lugá, ku mundu no sa. E mayoria hende no sa ku un huisio a kuminsá. Ma mir'é, tur e temblor, ya, nos bisa, ok, un hende por muri, e muri den Cristo, e ta salba, pero ok, e hende no sa ku tin un huisio a kuminsá. E mayoria, si bo ku e totalidat di hende riba mundu, e mayoria no sa. Kende p'esei e mensahe mester bai na bos haltu pa e hende komprondé ta den ki tempu nos ta biba. Anto komo ku e huisio a kuminsá, e yamada ta e ora ei di na bos haltu pa teme Dios i dun'é gloria. Anto no esei so, e huisio a kuminsá e ta yama hende su atenshon na adorashon berdadero, adorá Esun ku a traha shelu, tera, laman i e fuentenan di awa. Oké, ken eigenlik a traha e kosnan aki? Ya, lógikamente nos por bisa ta Dios, sí, bèrdat. Pero ken den e deidat a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa? Ken den dje? Dios Tata. Ok, nos tene Dios Tata, ki mas? Cristo Hesus. Cristo Hesus, ok. Bueno, dus nos a tene Tata, nos a tene Cristo. I e Spiritu Santu. Santu. Mhm. Ok, mi tene Spiritu Santu i awor mi tene tres. Anto e pregunta ta, kua di nan tres awor? Bueno, nos ta bai wak e. Hopi importante pa nos por bai wak kua djesei. Pero nos prome ku mi bai, na mi djis kohe un verso aki nan, Éxodo 23, paso ripará algu, e ta bisa, pasobra e ora di su huisio a kuminsá. Anto e su ta na hoofdletter S. Ke men. Anto aki bou bisa adorá esun, hoofdletter E. Ke men si e ta hoofdletter, ta ke ke bisa nos señor? Su huisio a kuminsá. Ta Dios, E Altísimo. Jesucristo. Ok, ke men di Dios su huisio a kuminsá. Atrobe, kua di e personanan den e deidat? Eso ta importante, eh? Un ta, un ta e yu paso el a bisa mi ta pone tur bo enemigunan na bo sinta na bo pia. Un ta e yu. Ok, ok, bon, bon, nos ta bai wak, nos ta bai wak, nos ta bai prob'é. Nos ta bai prob'é leer ei, pero nos kuminsá wak. Dus, por ehèmpel, Éksodo 23, e ta bisa, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Bo ripará algu? Akinan e ta bisa e palabra Dios ku kleine lèter D. Ta bèrdat? Anto e ta bisa, e ta sigui bisa, Mi dilanti i el a tuma e oro for di nan man i a duna esaki forma ku un hèrmènt pa graba i traha un bisé bashá kuné. Anto nan a bis'é, bisa, Esaki ta bo Dios, o Israel, ku a saka bo for di e tera di Egipto. Ke men, bo ta mira hoofdletter, oh sorry, kleine letter D pa dios falsu. Right? Dios falsu, kleine letter D, semper. Anto ora bo wak Éxodo 20 versíkulo 7, bo ta mira hoofdletter D, no usa nòmber di Señor bo Dios en bano, paso Señor, all caps, no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Right? So, Hoofdletter D, Dios. Right? Kleine letter D, Dios falso. Kende si mi bai bek, e ora di su huisio a yega, e ta referí e ora ei na Dios su huisio a yega, pero nos ta bai wak ta kua di nan den e deidat, sea ta e tata òf e yu, oke, un di nan su huisio a yega. Awor kua nos ta pensa mas lihe ku su huisio a yega? Ok, huisio. Ablief? Sí, numa. Ok. Si kua di nan, pasobra, wa un huisio of un trial, un huisio of trial, manera nan ta bisa na ingles, e huisio bo ta pasa den dje pa wòrdu, bo tin ku wòrdu overhoor, bo tin ku wòrdu di test, bo tin ku wòrdu di check si bèrdat bo ta kulpabel òf bèrdat bo ta sali liber. Awor ta ken awor nos ta kere mas lihe mes su huisio tin ku bini? E Esun dia tata anto. Esun dia yu. Ami ta kere di e yu, e yu ta para pa e huisio. Ok. E yu ta tin ku lanta para nèt na e ora di huisio. Ta lanta para riba Juist. su stul. Ok, ok. Bueno, ban wak. Ban wak. Hopi importante pa loke ta trata e plan di salbashon. Ke men e ora di su huisio a yega. Ke men di, hey, mundu, Boso tin ku skucha ku Hesus su ora, òf mihó bisa e ora di su huisio a yega. Oke. Dus awor nos sa e ta papia di Dios. Oke. Awor nos ta bai wak e ora ei ken su huisio a yega. Oke, laga nos wak den e vèrs siguiente, Kolosensenan un dieseis, pasobra ku ora bo ta bisa, Adorá esun ku a krea shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Entonces e ta yama pa adorá. Pasobra su huisio a kuminsá. Ok, Kolosensia unu, dieseis i dieshete, ken bo les'é? Ken a krea, por sierto, tur loke nos ta mira aki, òf nos komo ser humano tambe inkluí? Ken ke les'é? Kolosensia un, dieseis i dieshete. Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den e shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trononan òf dominionan òf gobernantenan òf outoridatnan. Tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje i p'e, i e ta promé ku tur kos, i den dje tur kos ta konsistí. Yes, ok. Anto, bo tin Juan unu, versíkulo unu ta bisa, Na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios, e tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bini eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bin na eksistensia. Den dje bida tabata ta, i bida tabata e lus di hende. Ke men e ta papiando lógikamente di Kristu Hesus, ku tur kos a wòrdu papia es bezig. Tur kos a wòrdu traha pa medio di dje. Dus, Kristu Hesus a krea tur esakinan, right? E Tata ta duna e komando, pero ta Hesus ta ehekut'é finalmente. Dus Kristu Hesus ta e sun ku a krea. Ok, tur kos a bini eksistensia pa medio di dje. Dus, ora e bisa, lógikamente e Tata tambe mester di adorashon, right? Pero ta ta Dios. Ora nos papia di Dios, òf sí, Dios, E Yu tambe ta Dios. Of e Yu ta Dios, e Tata ta Dios, ke men Dios, laga mi bisa asin ki Dios ta nan. Oye, e Tata, e ta Dios. E Yu, e ta Dios. Spiritu Santo, e drie in Sí. één. Sí, tres persona. Tres distinto, pero nan ta Dios. Mesun koba ta bisa oke, nos ta biyones di hende riba mundu, pero kiko nos ta? Hende. Oye, bo no tin, bo no tin dos espesie di hende, laat mi bus'é asina. Oye, bo tin un hende, un, un, nos ta hende, right? No, no tin otro tipo di hende, ta hende, ta, ta un hende tin, right? Pero nos ta miles, miyones di hende. Ok, pero Dios souiso, Tata, Yu i Spiritu Santu. Ok. Awo, dus e Yu a krea. E Yu ta tin e ròl di krea. Ok, tambe di salba. Right? El a bin na mundu, el a bira hende, biba meimei di hende, e tabata e lus, anto finalmente e mester salba hende. Ok, awor e punto ta ku, ok, Hesus tur ku a bin pa medio di dje, tur ku a wòrdu kreá pa medio di dje, papis bezig mi, alen kijken, bon? Ok, dus e ta pidi adorashon, pero su huisio a kuminsá, anto esei tin ku hala nos atenshon, Kristu su huisio a kuminsá e ora ei. Dus, Kristu, den otro palabra, ta bai wòrdu husgá. Husgá riba kiko? Ki rumannan ta pensa e ta bai wòrdu husgá riba dje? Ki rumannan ta pensa? Tur e pikánan ku ta tin ariba nos, e ta introdusendo pa nos anto? E lei di Dios. A base di e lei di Dios nos ta wòrdu husgá. Ya, sí, m'a tene un par di punto importante ei. E lei di Dios, e pikánan, etcétera ke men Hesus, pasobra ku ora bon el a bin biba e bida, el a bira hende, anto nos tur tin ku pasa dilanti di e tribunal di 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 Dios, no ta bèrdat? Ok, dus nos ta bai wòrdu, sí, ke men Kristu Hesus tin ku pasa pasobra el a biba Como ser humano su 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 bida awor tin cu wordo, laat mi bisa, e mester wordo revisa, ok, e mester wordo aproba, pasobra ora bo ta hende, el a el a tuma e posicion di hende, no, el a bini na nos lugar, pero awor e awor ta, ora bo e hende mester a muri, eh, nos mester muri, pero awor nos haña gracia. Ok, cual ta e don di Dios? E awor dor cu Hesus a biba e bida perfecto, sin faya den nada, awor a traves di Cristo awor nos por haña bida tog, aunke morto, pero nos por biba a traves di Hesus. So awor Hesus su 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 loke el a haci pa nos mester awor pasa den e huicio. Ok, e mester pasa den e, e mester wòrdu di tèst. Ok, el a kualifiká, el a pas'é bon. Ok, kiko el a hasi? Ok, e ta sufisiente awor? E por, e por salba hende awor? Ki nos por hasi ku e sakrifisio di Kristu? So kòrda bon, Dios ta hustisia, eh. Dios no ta, no ta, no ta. pasa kosnan, e kon mi bisa koe, Dios no ta, laat mi pone asin, e no ta tuma sèn bo i mesa. A bira? E kon mester ta manera e mester ta p'e apsete. So ta un Dios di huisio. Dios di hustisia. Ok, ken ke les'é? Romano dos dieseis. Ban wak kiko e ta bisa kinanan Romano dos dieseis. Acuerdo, no? Sí. Dígame un cos. Paciencia. Sí. Ok, sí, ken ke lese? Romanonan dos dieseis ta bisa riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus segun mi evangelio. Entonces riba e dia ku Dios lo husga e sekreto di hende pa medio di Kristu. Ke men, mesun kos ku Hesus awor ta pasa den e huisio, ora di su huisio kuminsá, nos tambe awor tin ku pasa na e tribunal di Kristu. Ke men kogo e a wòrdu husgá, kòrda bon, Kristu a tuma nos lugá. Dus loke e a pasa den, ya, úniko kogo nos no tin ku hasi ta muri pa piká manera el a muri. Right? Pero sí, loke el a hasi ta konta pa nos, pero nos tambe tin ku pasa den e, laat bisa, den e huisio, nos nòmber tambe tin ku pasa. Pero e tin ku pasa awor ku e hustisia di Kristu, laat bisa, e mester por, ora nos nòmber pasa den e huisio, den e tribunal, E Tata mester por mira awor Cristo su obra of Cristo su husticia awor den nos. E mester mira Cristo den nos. Pasobra Jesus a slag, laat mi pone asina. Jesus su, su obra tabata ok, ta perfecto, el a cumpli cu tur requisito, awor ok, e tin cu haña awor e requisitonan ey den nos. Pa e por salba, laat mi bisa pa nos por salba. Ok, dus awor, ok, e ta bisa un Pedro kuater sinku, Ma nan lo duna kuenta na esun ku ta kla pa husga e bibunan i e mortonan. Dus ma nan lo duna kuenta na esun ku ta kla pa husga e bibunan i e mortonan. Ke men un husgamentu lo bai tuma lugá. Awor esaki no ta di hende, eh. So hende no por Bon bon nos por husga robes. Husgamentu ta pa Dios. So Dios por mira, e por skrudriñá nos kurason dor en dor, e ta hasi su CT scan of su MRI selestial, e ta mira te paden eya kada un pensamentu, akshon, motibu. Dus bon por gaña Dios. Right? Anto nos tin ku duna kuenta na esun ei ku ta kla pa husga, bibu i morto. Ok. Dus, men ko ku Hesus a pasa, nos tambe tin ku pasa. Anto esaki ta bira interesante ho. Isaías 5:3, kiko mas? Ke ta bisa nos akinan? Sí, tin hende ke lese Isaías 5 vers 3. I awor, o habitantenan di Jerusalèm i hòmbernan di Juda, husga entre ami i mi kunuku di wendrùif. Amèn. Ok, juist, ke men di, ah, esa, aki ku ta bin awor, mire, husga entre ami i mi kunuku di wendrùif. Ke men Hesus su kòrda bon, awor aki tin be hende ta bisa, ya, pero bosan ta bisa Dios ta amor, pero ami ta mira ku Dios ta amor. Tin hende ta bisa, si, pero si Dios ta bon, anto dikon tin tantu sufrimentu asina? Dikon tin hende ta muri ku di hamber? Dikon mi kende a muri bai? Dikon Dios no a skapa kende? Òf wak mi kende fayesé? Ke men e hende ta husga Dios, anto Satanas ta gosa pasobra e ta pinta Dios malu. Pa hende bisa, no, Dios no yuda, mai Dios a mi ta, mi ta, no, Dios ta malu. Anto asta hende yega asina leu ku Satanas a pone den mente di hende ku e ta bon, Cristo ta malu. Mi sa si rumannan aki tende de koe. E ta bisa, no, ta Jesus ta malu, Lucifer ta bon bon. Tas ruman a tende di e teoria, e siñansa ei, e kreensia ei. Ke men di el a yega asina leu ku el a logra kapturá mente di vários hende pa bòltu, pasobra el a pinta Dios malu. Ke men, ora un aksidente pasa, sí, ta Dios. Ta Dios su falta. No, Dios no ta amoroso. Ok, Dios ta gaña. Ok, Dios ta ta kruel. Ok, anto ora bo wak kinan bisa Hesus, Dios ta bisa, Buska entre ami i mi kunuku di wendruif. Wak kuantu kon m'a hasi pa salba e hendenan aki. Ta nan men ta ke. Right? Ke men di Dios tin ku, Hesus tin ku pasa den e wisio pa prueba eigenlijk ku e di bèrdat a hasi todo por todo pa salba ser humano. Ok, anto mesun kos nos tambe bo. Ok, nos tambe tin ku pasa den un wisio den un forma kasi bo bisa similar, pasobra nos tambe ta bai wòrdu husgá pa nos akshonnan, loke nos a hasi i kere sin hasi. Right? Ok, wak awor. Ki mas? Steven, mi por a puntra algo? Sigur, sigur. Aki ta para husga entre ami i mi kunuku di wendruif. E kunuku di wendruif, ken e ta, nos of? Ya, bo bisa si nos kue den nos tempu, ta bisa Dios su iglesia. Dios su Oh, Dios su iglesia, ok. Sí, nos ta bisa riba o habitantenan di Jerusalem i hòmbernan di Huda. Ok, dus e ta husga entre e ku su iglesia. Ok. Sí, e ku su iglesia. Danki. Pero souiso e ta e ta kue amplio, eh, e ta kue amplio, pasobra ya awendia nos ta mira, of laat mi bisa asin, Dios ta reach out tur kaminda pa salba ser humano. Dus e e Dios ta hasi todo por todo. Ok? Wak e sigui bisa, e ta hasi un tiki mas kla. E ta bisa, versíkulo shete, Pasobra e kunuku di wendruif di e Señor di ehérsitonan, bo a mir'é, ta e kas di Israel. Men, no sinti no di guess, tira pará, e mes ta bisa bo ta kiko e ta, ta e kas di Israel. A mir'é? Ke men, buska entre ami ku e kunuku di wendruif, e kas di Israel, i hòmbernan di Huda ta su mata agradabel. El a spera huisio, ma mira, deramamentu di sanger, hustisia, ma mira, un gritu di angustia. Ke men Dios a spera kos bon, pero kos robes a bin den su pueblo. Ok, e pueblonan a transgresá leinan, faya ku Dios. Awor ken ta malo awor, Dios òf nan? Nan mir'é? Ta Dios ta malu òf ta bosnan ta malu òf mihó bisa un ta ta bosnan a skohe pa e malbado? No ta mi. Right? Anto, ke men Dios ta su nòmber ta den wega, eh? Ta Dios mes ta malu asini? Ok, anto sigui bisa, Dus kiko mas Hesus por hasi pa por a salba esnan ku ta bai pèrdí? Right? Kiko mas? Ok, ken ke lesa e versíkulo kuater? Pero bon, e ora di su huisio a yega, eh? Sí, versíkulo kuater. Kiko mas tabata tin di hasi pa mi kunuku di wendruif ku mi no a hasi den dje? Kiko el a produsí wendruif shimaron miéntras ku mi tabata spera pa e produsí bon wendruif? Nice. A mira dus Dios ta spera al mesun kos ku awe di nos tambe. Dios ta Dios ta hasi ko pa nos, bendishoná nos, a lanta nos fo'i soño tur mainta. Men Dios su su man ta riba nos, pero kiko mas? E ta puntra ki mas mi tin ku hasi pa Steven? Ki mas mi tin ku hasi pa Clary? Ki mas mi tin ku hasi pa Lilian? Etcetera. Sigui bai ku mi a keda sin hasi. Busca entre ami i Steven. Busca entre ami i Clary. Kiko mas mi tin ku hasi? Right ke men Dios ta sòru òf Dios a hasi todo por todo pa salba ami, abo, nos. A mir'é? Ke men Hesus su obra tabata sufisiente? Klaro. E tabata total? Sigur. Bo a mir'é? Ke men Hesus ta pasa den e e e e wisio ei. Anto finalmente Hesus a pas'é korekto. Awor ami lo pas'é korekto, ami ami lo pasa den dje, lanos bisa, sí, lo mi lo mi haña e rekompensa final, e e e veredikto ta na mi fabor. Mesun kos ku al final e tabata na fabor di Hesus. Esei ta e punto. Dios a spera pa e produsí, òf ami, abo, nos, produsí bon wendruif, fruta. Right? Ok, tremendo. Dus awor, dus Hesus ta wòrdu husgá, e ora di su huisio a yega. Anto wak ta bisa kinan, lei wak mi ora, sí. E ta bisa Salmo 51, versíkulo 1 te ku 4. E ta bisa, Tene miserikòrdia di mi, o Dios, segun bo miserikòrdia, segun bo gran, segun e grandesa di bo kompashon. Kita mi transgreshonnan, laba mi, kita tur mi inikidat i purifiká mi di piká. Pasobra mi ta rekonosé mi transgreshonnan i mi piká ta semper mi dilanti, David ta bisa. Kontra abo, Abo so di a peka i a hasi loke ta malu den bo bista, asina ku bo ta keda hustifiká ora bo ta papia i puru ora bo ta husga. Mire, Dios, laga mi ripití e parti final, Kontra abo, abo so, mi a peka, laga mi bisa, nos a peka i a hasi loke ta malu den bo bista, asina ku bo ta keda hustifiká ora bo ta papia. Ke men, e punto ta ku Dios mester keda keda hustifiká ora ku e papia, i puru ora e ta husga. Bo a mir'é? Ta p'esei mes salmista bisa, Bo tene miserikòrdia di mi, right? Hasi mi limpi. Purifiká mi. E ta rekonosé su kondishon, su piká ta su dilanti, rekonosé kontra ken el a peka, pasobra e sa ku hey no, bèrdat, ta ama faya un ta Dios. Abo ta, bo ta, bo ta keda hustifiká ora bo papia. Bo ta keda puru ora bo ta husga, tabata bon, ta ami ta malu. A mir'é? Dus e huisio ku Hesus a pasa den dje ta pa mustra bèrdat ku Dios hasi todo por todo. No tin nada ku Dios no ta hasi òf a lag'é hasi pa nos por salba. El hasi tur kos. Oke, ke men si mi bai pèrdí ta falta di ken? A Di mi mir'é? mes. Di mi mes. No por kulpa Dios. Right? No por kulp'El. Wak e ta bisa, Romano tres tres, Kiko anto si algun no a kere, mira esei ta e problema di hende, inkredulidat. Anto si algun no a kere, akaso nan inkredulidat lo anulá e fieldat di Dios? Nunka! Pablo ta bis'é, Nunka! Pasobra Dios ta keda bon, kon ku bo bòlte, e ta keda un Dios hustu, e ta keda un Dios bon, Esun ku ta malu ta diabel, su angelnan, i nos si nos skohe pa diabel en bes di Dios. Right? Ke men di nos mester kere den e obra di Dios akinanan. Ok, laga mi wak. Um, sí, ok, laga mi kohe parti aki. Anto, laga mi wak. Ok, sí. No, mi ku esaki, mi ta sera ku esaki. Dus Job 1, 8 i tambe vers 10 ta bisa e ora ei, um, i Señor a bisa Satanas, bo a konsiderá mi sirbidó Job. Bo a konsiderá mi sirbidó Job? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Bo no a traha un trankera rondó di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man, i su propiedatnan a oumentá den e tera. Ok. Dus, Dios, ke men Satanas a bisa, ah sorry, Dios a bisa Satanas puntr'é ke el a konsiderá Job, etcetera. Dus akinan Job ta pasa den e wisio tambe, e ta pasa den e tèst. Pa wak si en bèrdat e ta kere, den e kaso di Jòb. Oké, anto Satanas a bisa, Sí, boso ya tabata bendishon'é kiko ku tòrnu ku bolbe, ta p'esei mes e ta adorá bo. Djis kita bo man, anto bo ta wak e ora ei kon e ta maldishoná bo. Te men di asina ei, bo ta mira kon diabel ta tilda tantu Dios, tilda tantu e sirbidónan di Dios, ku hey, nan no ta loke nan ta bisa nan ta. A mir'é, anto Dios, Hesus a prueba ku e ta loke el a bisa ku e ta. P'esei su palabra semper ta sí i amèn. Stret, e no ta bira rònt, e no ta gaña, so Dios no por gaña. Mira, anto nos mester ta mesun kos. Ok, dus nos tambe lo pasa den e prueba pa wak si en berdad nos ta real of nos ta fake. Nos ta pas'é of nos ta druip. No mir'é? Pa awe, pa nos por clausura, si bo wak bon, un di e acusacionnan cu diabel ta tira hopi be ta cu cristiannan ta pió cu hende mundu. Ta si nos ta tende hopi be, toch? Ku ai no, ku kens, bo bira cristian, kiko, mihó bo keda den mundu. Pasobra el a buta un mal nomber riba cristianismo. Di bèrdat tin hende ta biba dòbel bida, si ta bèrdat. Pero e kos ei, ora nos hasi kos ei bèrdat, dòbel bida òf hasi kosnan straño siendo kristian, e ta duna e e e diabel oportunidat di blasfemá Dios. E ta bisa, Bo mira, mi tin rason. No hende no por biba e bida. Ah, ta ta hipokrita nan ta. Ok, ta gaña nan ta gaña. Anto e ora e ta mustra hende ku mihó bo keda den mundu. No bai seka Cristo pasobra e koinan aki ta fake. Keda seka mi. Ami tin e real goso. Bo mira ei dus. Asina ta kue hende den trampa. Pero nos no a kaba, nos ta bin ke par dos otro siman pa nos wak kiko mas e ta bisa nos. E tema aki, e mensahe di e prome angel ta sumamente importante pa comprende eso. E ta un yamada. E ta un yamada na cada un di nos. Mi sa si tin pregunta. Asina leu. Hopi bon spliká Steven. Danki. Amen amen gloria na Dios. Pregunta. Ok. Dus mi ta kere ta duidelijk. Amen. Sí. Mi no tin un pregunta, pero tin un versículo kaminda mi ta haña ku e ta bisa ku ta Hesus lo ta e hues mas, komo ta bisa? E rechter, porque ven. Sí, mas powerful den John sinku binti, sinku bintidos. Den kua, den kua ta? Juan sinku bintidos. Sí, Juan sinku bintidos, e ta bisa e Tata mes lo no husga. Juist, e Ma ta e ta bisa pasa mas e huisio pa e yu. duidelijk, juist. Sí. Pero esei ta e fase, nan e pone asina ki boso kòrda bon, esei ta e parti final, pasobra awor aki Hesus ta nos abogado. E no ta nos hues awor aki, ta nos abogado. Anto ora di buta sentensia, òf mihó bisa, husga finalmente, dus buta e punt riba e i, e yu ta bira e wes. E mes ta bai bai buta sentensia, e ta bin kuné tambe. So den Revelashon bintidos e ta bisa, i e e ta bisa esun ku ta shushi keda shushi, limpi keda limpi. E ta bisa mi ta bin ku mi rekompensa den den Revelashon bintidos versíkulo dies ku diesun, su rekompensa ta bin kuné. Right? Dus e e ta e ta e ta kambia, e ta bira wes. Hesus tin algun ròlnan den e plan di salbashon. Bueno, e mes a krea, el a bin biba riba tera, muri, resusitá, funshoná komo nos abogado i despues e ta bira wes. Pero bo puntra bo mes, bon, de ke tata mi ta hasi nos? Sí, e yu tin tur e, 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 e partinan ei. Pasobra kòrda bon, e tata, e tata mes no a deal, òf laga mi bisa asin ke, desde ku piká drenta, e tata no por a deal ku hende dirèkt. Bo komprende? E mester a bai via di un via. Right? Anto p'esei ora Hesus a bin, el a tuma se, el a tuma kurpa di hende. Right? El a tuma e kurpa di hende pa asina e hende por mira e Tata, pero atraves di dje. So, e manera di bisa, niun hende no a yega mira e Tata. Ora, i bo no por mira Dios keda na bida tampoko. Dus Hesus, mi yo bisa, tabata un manera, un, ja, kon e bisa ko'i? Un, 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 ja. Mediador, un tussenpersoon. Sí, e ta un tussenpersoon, pero e ta sí, ke men di laat nos bisa, bo por mira e Tata atraves di dje, pero asina i so. Bo no por mira e otro forma keda na bida. Bo mira anto ora Hesus a tuma esei awo pa ta e tussenpersoon manera bo ta bisa ei, e mediador ei entre hende i e. Asina so e por deal ku nos. Of mihó, asina so e por apseptá hende, atraves di Cristo. Bo mira, dus, esei a bira awor Hesus ta tin ku deal ku tur e konai, um, pa asina nos por, nos por tòg haña salbashon uiteindelijk. Ke mi a Tata ta duna e komando. Laat nos bisa e ta e, laat nos bisa e big boss. Right? E big boss. Pero Hesus ta mesun divino ku e Tata. Pero solamente Tata ta e big boss. Ja. Bo ya? Pero e te, e te asina. Pero ja, Un, la- un, pre- sí. un pregunta, Steven. E mensahe di e tres angelnan, kada unu ta tin un mensahe pasobra eigenlijk mi ke sa kiko e mensahe tabata duidelijk. Dus einan ta duidelijk pa mi. Ku ta Oké. tur tres a bini ku esun mensahe ei of kada un ta tin un mensahe pa Kada, nos? kada un, unu. Anto, e mensahenan ta sigui otro, pasobra nan ta konektá na otro. Dus no ta mensahe tres diferente of tres mensahe dis, ja, kon mi bisa ku ei? Tres kos lòs for e otro. Nan ta konektá na otro. Right? Un ta sigui otro, pasobra ta den mes un setting, ku ora ta un evangelio eterno e ta, eh, un liña kòrá. Ja. E no ta kambia. Anto e mensahe tres angel ta eigenlijk e mensahe eigenlijk urgente ku mester wòrdu prediká. E ta urgente. Anto p'esei mes esun promé ta prepará hende, e di dos hasiendo e yamada ku ei Babilonia kai, e di tres ta pa bo no adorá e bestia i su imágen pa bo no risibí dje plaganan. Ja. Ke men di e ta sigui otro den un sekuensia, nos ta bai deal kuné tambe den e lèsnan siguiente, e sekuensia ta hopi importante. Pasobra si e promé, e promé, laat mi bisa, e di dos no por bai sin e promé. E tin un rason dikon e ta den e volgorde ei. E ta prepará hende promé, bot'é den e setting korekto, mustrando ei ku hey, Babilonia kai, di tres, hasiendo yamada p'e no aseptá e marka dje bestia, p'e no risibí dje plaganan, ke men E ta un mensahe di salbashon. Ja. I di spiertamentu pa hende no bai perdí òf risibí di e plaganan. Dus nos ta bai wak e profundo segun ku nos ta bai tiki tiki. Nos ta bai ta studiando esaki. Yes. Oké, ke men stay tuned. Oké, duidelijk. Stay tuned. Ok, bueno, yo mi ta kere no tin nada mas, yo nos ta bai den palabra di oracion. Anto, sí? Ah, ok, ma kere tin un ko, ok. Nos ta reza. Padre Santo, danki Señor, oh Dios, pa e e comienzo di e mensahe di e prome angel. Señor, yuda nos pa capta esaki, biba esaki, comprende y tambe nos por duna otro hende esaki. Pa asina, Señor, pasobra nos a mira cu e ta worde predica na un bos halto, nificando cu ta urgencia tin riba e mensahe aki. Yuda nos bib'é, cumpli cun'é, comprende tambe. Esei nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Yes. Amèn. Amèn. Amèn.